Chinram Au Aw rak thlir rak ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. August ni 11, 2025, zinglam ih thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang kan phuan dingmi pawl cu CNA ruangah Zo Army an ṭhek darh aw. Ralhrang kem an la, ralhrang pakhat a thi ih pathum an kai. Ralhrang pariat an thi. Ralhrang kut tuar in mipi menmen mi pasarih an thi. Kyaukphyu peng do awknak ah ralbawi pahnih an thi. Zelensky in Trump ih thuburmi a pom lo. Singapore ah khaini le sahdah zuar an kai timi pawl an si ding. Kan thuthang a cem tiang rak ngai dingah kan lo sawm. CNA ruangah Zo Army an ṭhek darh aw. Zo Army le CNA pawl cu Chinram zalennak le Myanmar rampi zalennak ding hrangah ralhrang dotlang dingin lungkimnak kan tuah zo. Hmunkhatte ah ralhrang dotlang dingin lungkimnak kan tuah zo bangtukin Zo Army cu CNA hnuai ah an lut in CNA lam in thu an suah hnuah Zo Army cun thil umdan thudik an tarlang. Zo Army cun CNA hnuai ih lut Zo Army tio pawl cu CNA lemnak ruangah kan lak ihsin ralthuam thawn thupte tlansuak an si ih kannih Zo Army thawn pehpar awknak kan nei lo a si. Anmah hruaitu pawl khal NUG hnuai ih Sagaing ramṭhen Tamu pengkulh Khampat khuapi venglal pawl an si. Hiti vekin suahsannak cu kan hruaitu upa pawl in NUG an biak rero lai ah Chinland Council Electric Vuanci ih tawtawknak ruangah a si. In suahsantu pawl in kan thantar vek hmangin thusuah an tuah nain kan pawlkom thantar le tacik pawl an bang aw lo. Curuangah CNA hnuai ih lut Zo Army tiotu pawl thawn pehpar awknak kan nei lo a si, tiin Zo Army cun thu an suah. Ralhrang kem an la, ralhrang pakhat a thi ih pathum an kai. Makui ramṭhen Miai khuapi kiang ih ralhrang pawl ṭanhmun an khuarnak ralkilnak kem an la ih ralhrang pakhat thi in ralhrang pathum nungin an kai ngai tlunah meithal zun thum an lo ngah, tiah PDF palai in a sim. August ni 10 zinglam nazi 5 hrawngah khan Miai khuapi kiang ih um ralkilnak kem cu tualsung hriamkai pawl in an sim ih an laksak ngah thei. Hi do awknak ah ralhrang pakhat thi in ralhrang pathum nungin an kai ngah ih G3 meithal zun thum le cerek tampi an lo ngah. Hi raldonak cu Miai Pa Ka Pha, Pau peng saklam Pa Ka Pha le Pau PDF pawl ṭangrual in an do khawmmi a si ih do awknak suah lai ah ralkap kawngsil in paramotor le jet fighter hmangin bom in thlak ciamco, tiah PDF palai cun a sim. Ralhrang pariat an thi. Paku ramṭhen sungih mipi ralkap pawl in an control mi hmunram ah hmunram nortu ralhrang pawl an rak do ih ralhrang pathum an thih tlunah meithal zun hnih an long, tiah mipi ralkap lam in thu an suah. August ni 8 ni ah khan mipi ralkap pawl in an control mi hmunram sung hmunram nortu ralhrang pawl cu KNLA Battalion 8 le tualsung hriamkai ṭangrual pawl in an rak kap. Kap hnih do awknak nazi 2 hrawng an rei ih ralhrang pathum an thih tlunah ralhrang 12 hrawng in hriamhma an tuar ruangah tuarnak neknek in dung an sip sal. Cuih tlunah ralhrang pawl hnen in meithal zun hnih le cerek pawl khal an long ngah, tiin an tarlang. Tanintai ramṭhen Thailand Myanmar ramri ih Mawṭawng hmunram ah ration le cerek pawl rak petu ralhrang mawṭaw pawl lamzin ah an rak do ih ralhrang panga thi in mawṭaw pahnih a siat, tiah KNU Mittawai pengkulh in mipi an theihter. August ni 9 ni ah khan Tanintai peng Tingkhun khua le Chawnghnapauh khuakar lakah Mawṭawng hmunram control thei dingin hmunram rak nortu ralhrang pawl hnenah ration le cerek pawl rak petu ralhrang mawṭaw rual cu KNLA Battalion 11 le an ṭuanpi pawl in lamzin ah an rak kap. Hi do awknak ah ralhrang panga thi in 10 lenglo in hriamhma an tuar ih an mawṭaw pahnih khal an kahsiatsak thei. An kahsiatsakmi ralhrang mawṭaw ihsin kamikaze thihcil drone pahnih telin meithal ṭhenkhat an long ngah, tiah an thusuahmi sungah an tarlang. Ralhrang kut tuar in mipi menmen mi pasarih an thi. Makui ramṭhen Zisacu peng sungih khua pahnih cu ralkap kawngsil in vanzam, paramotor le ralthuampi in an kah ruangah nauhak pakhat telin mipi menmen mi pasarih an thi, tiah Zisacu Township Info Committee ih ṭuanvo neitu in a sim. August ni 9 zing ihsin Yisacu peng Ṭawng-U khua le Cetsucin khua ah ralkap kawngsil in vanzam, paramotor le ralthuampi pawl an kap. Bom puak ah nauhak pakhat telin mipi menmen mi pasarih an thih tlunah hriamhma ngah khal an tam tuk ih inn pawl khal a kangsiat. Nikawzing ah ralhrang in vanzam in bom pahnih an thlak. Phulung ralhrang hmunpi si khalin howitzer ralthuampi in veihnih an rak kap. Sunhnu khalah paramotor pahnih in bom an thlak bet. Kan theih cin ahcun nauhak pakhat telin minung pasarih an thi, hriamhma ngah khal an tam. Inn pawl khal a kang ih thuhla famkim kan zingzoi lai, tiah ṭuanvo neitu cun a sim. Kyaukphyu peng do awknak ah ralhrang bawi pahnih an thi. Rakhine ramkulh Kyaukphyu peng sung kan dung naite ih do awknak pawl ah ralhrang lam ihsin battalion hotu sang le ralkap bo thum telin ralhrang tampi an thi, tiah thuthang hram in a sim. AA pawl ih kah thanmi ralbawi pahnih cu Kyaukphyu hrambun Khamaya 542 le Khalaya 34 ih ralbawi pawl an si. Pakhattu cu battalion hotu sang a si ih pakhat sawntu cu ralkap bo thum a si, tiin ralhrang palai cun a sim. Kan dung August ni 7 ah khan Kyaukphyu khuapi lengah hmunram nortu ralhrang pawl cu AA pawl in lamzin ah an rak do ih ralhrang tampi an thi. Mithi pawl ah ralbawi pahnih khal an tel, tiah hmunram um pawl in an sim. Tualsungmi pakhat cun a liamcia ni hnih lai ih Kyaukphyu peng do awknak ah ralbawipi cang pathum an thi, tiah Facebook parah a ngan. Kyaukphyu peng do awknak pawl ah ralkap mithar an hmang tam tuk ih raldo paih loin dong an sik thluh ruangah ralbawi pawl an thihnak a si, tiah ralhrang palai cun a sim. Kyaukphyu peng do awknak pawl ah ralkap kawngsil in ralhrang tampi an rak kuat ih vanzam kah bomnak, raldonak lawngpi hmangin hmunram an nor rero nain tulaifang do awknak pawl ah ralbawi pawl telin ralhrang tampi an thi. Cun a tlansuak khal an tam tuk ih ralkap kawngsil lam duai lam an pan vivo thlang, tiah zingzoitu mi pakhat cun a sim. Ralhrang pawl in August ni 7 ah khan Piaisi khua lam ihsin Pinsi, Likhamaw khua le Mintet ṭawng tiang hmunram an rak nor nain AA pawl in an rak nuai ciamco ruangah hmainor thei loin dung an sip thluh sal. Curuangah AA pawl umnak ding an ruahmi khua pawl hleiah phungki tlawng pawl tiang zanṭim lai ah vanzam in bom thlak rero an si, tiah khuami pawl in an sim. Zelensky in Trump ih thuburmi a pom lo. Kahcolhnak tuah ding cun Ukraine lam in an ram ṭhenkhat Russia an pek a ṭul ding, tiin Trump ih thuburmi cu Ukraine President Zelensky in a pom lo. Ukraine hin ramri lan in in ra dotu ih hnenah ziangtikawng zawng hman in ram kan pe thei lo, tiah Zelensky cun a sim. Kan dungkar ah khan US President Donald Trump in August ni 15 ah Russia le Ukraine buainak cemter dingin thurel tlangnak nei dingah Russia President Putin thawn tonawknak kan nei ding, tiin thu a than. USA cun ralbuainak cem dingin palai kan ṭuansak tikah Russia in an lak ngah zomi Ukraine ram ṭhenkhat cu Russia hnenah an pe ding timi lungkimnak ngah thei dingin kan zuampi ding, tiah Trump cun a sim. US President Donald Trump cun felfai in a rel lo nain amah thawn naivaitu pawl ih an rel dan ahcun Ukraine lam in Donbas ramkulh zate le 2014 kum lam ihsin Russia ralkap pawl ih an lak ngah zomi Crimea tikulh pawl cu Russia pe dingin USA in nor an tom. Asinain Russia lam khal in an lak ngah zomi Ukraine ram Zaporizhzhia ramkulh le Kherson ramkulh pawl ihsin dung an sip ve ding, tiah theih a si. Ukraine President Zelensky cun Ukraine ram pek ding thu thawn pehpar in Ukraine dan hrampi sungah felfai tein kan ngan cia thluh zo. Kan dan vekin zohman ram kan pe lo ding. Ukraine cun ramri kan in in ra dotu pawl hnenah kan ram kan pe lo ding, tiah Zelensky cun a sim. Zelensky hi kahcolhnak tuah dingin Ukraine lam in Russia hnenah an ram an pe ding ti ih thuburmi el ringringtu a si. USA cun kahcolhnak tuah ngah thei dingin Russia le Ukraine hin ram thleng aw dingin lungkimnak ngah thei dingah palai kan ṭuansak ding, tiah thu an suah. Ukraine President Zelensky cun thlengawknak hmang ih remnak tuah tummi hi ka cohlang thei lo a si. Himi hin ṭhathnemnak khal zianghman a nei lo ding, tiah Zelensky cun a sim. Singapore ah khaini le sahdah zuar an kai. August ni 10 zingah Singapore City Hall kiang ih khaini le sahdah zuar Chin nu pakhat cu palik pawl in an kai, tiah a hmutu pawl in an sim. Singapore ih thleng Chin nu pakhat cun, "Hitawk cu thil zuar an khamnak hmun a si. Tu le tu mi an kai. Ei ṭha zuar pawl khal an kai. Asinain dan buarnak picang cu a tling lo. Khaini le sahdah cu dollar 5000 an kuanter ding. Kuan thei lo cun thawnginn ah an khum. Cun inntek te khal palik kem ah an feh ringring a ṭul. Hivek ton hnu cun inntek ṭha tuk lo ahcun inntek ton a har ih kuat tlung khal an si thei. Laisin um lo kuakfawh men hmanah mi an kaih ngah cun caw an kuanter," tiah Singapore ih um Chin nu pakhat cun a sim. Kan dong kum khalah Singapore airport ah khaini, kumpawng le sahdah pawl phurtu nunau pakhat an kai ih thawnginn ah an khum zo, tiah Singapore ih um pawl in an sim. Hi hmuah hi zinglam thuthang kan lo hlawm theimi pawl an si. Kan lungawi. Zanlam ah thuthang dang thawn kan tong aw leh sal ding.